Барадин Базар, Ород ба Совет гүрэнэй эрдэмтэн, гүрэнэй олониитын ба уран зохёолой ажал ябуулагша, Үбэр Байгалай хизаарай Агын степнай дүүмын Могойтын можодо 1878 оной 6-дугаар һарын 16-да 11 үхибүүтэй нүүдэлшэ малшадай гэр бүлэдэ ууган хүбүүн боложо түрэһэн. Агын 4 жэлэй приходской һургуули 1891 ондо дүүргээ. Шэтэ хотын һургуулида һураад, 1895 ондо Санкт-Петербург ошобо. Санкт-Петербург хотодо Пётр Бадмаевай гимназида һураа. Тэрэнээ дүүргээд, нютагаа бусажа, монгол, түбэд уран зохёол шудалһан байна. Агаһаа гарбалтай, буряад наймаашанай оршуулагшаар 1900 ондо 3 һарын туршада Германи, Швейцари, Итали руу ябаа. Тэрэ ехэ нүлөөтэй байгаа. 1902 ондо Санкт-Петербургын ехэ һургуулиин зүүн зүгэй факультедтэ оробо. 1905–1907 онуудта 13-дугаар Далай ламые Түбэд руу хүргэжэ ошолсоһон. Түбэдэй Лавранай дасанда 8 һара үнгэргөө. Энэ аяншалгын түлөө Ородой географическа бүлгэм Пржевальскиин нэрэмжэтэ шаан барюулаа. Хубисхалай һүүлдэ нютагтаа бусажа, ажал ябуулгануудта оролсодог байгаа. Багшанарай курснууды зүүлжэ байгуулһан. Буряад-монгол хэлэнэй үзэглэл ба хүүгэдэй уншаха «Улаан сэсэг» гэжэ ном бэшээ. Үгүүлэг, романуудые, зүжэгүүдые бэшэһэн. Буряад арадай театр байгуулгада оролсоһон байна. ГэгэрЛ-эй түрүүшын нарком байгаа. Тэрэ сагта үзэг бэшэгэй хэмжээе дээшэрүүлээ. Панмонголизм гэһэн гэмнэлээр 37 оной 2-дугаар һарын 20-до репрессидэ ороһон байна. 37 оной 8-дугаар һарын 24-дэ гэмнэгдэжэ, тэрэл үдэртөө саазалаа. 58 ондо нэрэнь сагааруулагдаһан.